Lasi lalo aphrangsi press meet nelitum pi apotsi do nangkok ma lapen ako nanglitum media korte atum aphan nangchohang apor ateng pen nangkele nangkahumri labang ke nanglitum aphan media korte atum aphan tame choro parlo. Si isi nelitum kepaklang ponji pini APHLC la Langhin constituency pen labangso athepi nelitum kipu dam abang ke lalo, aphrang jong sitame pu alangli Bey Sangho ahin pen sitame alangli mata paklanglo. Lasi laso alam atenglo, mane Hukum Sing Teron alangliphan BJP ruling party atumsi ahem damsi areng kepaso dam athepi ke lalo. Si laso areng kepaso dam ke alanglitum abang ke lasi a-point en ponlo, alanglitum abang ke kopilo kepathe abang ke prank arvo kachehang dam. Te labangso prank arvo kachehang dam abang ke alanglitum bang 15 pen bang 20 amuluk alanglitum kedam nangji kenangsot ma. Lapen labangso aprank arvo kachehang dam abang ke alanglitum council agari, alanglitum manpeng kedo agari kepon kenangsot ma. Labangsi neli karjudam kangtunglo. Lasi ladak abang ke rat atum aphan sitame pini labangso press meet labangso media hoi pen neli ahin pen pachini pon kangtung abang ke lalo. Je labangso along a-remote control mate labangso along asir kangke-or abang ke lake chini mek-et sita choklo don marli, ilitum Karbi arat along abang ke nangkepacharvo nangkachobohong labang ke BJP ruling party abang ke ilitum along doveklo. Athema non jongsi ilitum labangso along chini damdelang pulote ephrang jong ilitum along akesung thetan doji. Athema non NGO APHLC sitame alanglitumsi nangkepangcheng. Alanglitum lake non ruling party APHLC laso nangkepaphukdunji labangso laso along nangchebahakdunji aphansi alangtum laso kam keklem. Lason athaksi alangtum along do or die kijutsi abidi avepin pen alanglitum kijutsi angdenglo je itum ruling party BJP abang ke ilitum abang ke non esam abang ke keremlo pu alanglitum laso kachephere pensi thinoi rengnoi pusitame ilitum jakong thur titiklo pu tong alangtum matha ronglo ma pusi non abang ke nelitum ta Langhin constituency abang ke nelitum abang ke lasi matha dam ronglo. Lasi ajat le punon pusitame alanglitum labangso keklem kedam kadokave jakong thur ham abang ke alanglitum along non abang ke ilitum chini dam melo je BJP keklem dam mate BJP a-workers atum do-an abang ke lake Arleng mate ilitum Karbi akhei ok avi ke alanglitum along avelo, lake Bengali avelo, Bihari. Pini nelitum dak Langhin constituency Jaipong aru APHLC branch o ahin pen nelitum nanglitum aphan media korte atum aphan nangchupha ateng pen nanglitum nangkehumri thek apot aphrangsi media korte atum aphan kero ti pajirlo. Labangso press meet kephai nangkok athepi abang ke kedamtang la Hukum Sing Teron alangliphan BJP gundagari atum keklem, gundagari keklem atum alanglitum la Hukum Sing Teron aphan prank kechehang dam pu labangso amen pen ajok alangli hem an council agari pensi alanglitum kedam pusi pu. Lasi alanglitum prank kechehang dam pulote council agari mate alanglitum bang 15 ma bang 20 lapuson kedam nangji akam mata ave. Lasi nelitum isi Langhin constituency ai APHLC aru pen ke alanglitum aphan ningduklo. Labangso APHLC klembangphu alangli Hukum Sing Teron aphan lapuson areng ahu kepaso. La-anchot ta kalilang, alangli hem asa asor, alangli chorhai aphan sitame alanglitum lapu areng ahu kepaso lapu ta do. Lasi laso aphuthak pulote nelitum Langhin APHLC aru pen ta ningduklo. Lasi lason thakthak ahava kelangno abang ke ilitum non ephrang kevangji abang ke laso aphuthak abang ke ilitum along avedet asonte pusi nelitum ahin pen ta na alanglitum Team Karbi Anglong mate BJP asorkar aphan sitame choningri padopon-iklo. Te tangte la non lom hut ke. Isi kejongdun kangtung abang ke labangso mephi kechikai aphuthak abang ke neli ahin pen kematha ateng pulote kenangsot abang ke ave. Athe kopi apot pulo tangte mephi le chikai jonghit sitame ilitum Karbi kejangsi mephi ta chikai thekchot. Lasi labangso amephi kechikai pulote neli kematha dam ateng pulote alangli isi, ini example abang ke lapulo. Ilitum le council Tuliram Ronghang aphan mephi kai ra sitame aman kedamji ke ilitum Karbi atumsi aman peng damji. Lapusi Karbi hijan pulo tangte ilitum mephi abang ke kaikidet nangji. Athe neli kematha dam abang ke la ilitum Karbi hijan angbong mephi chekaike ra, la Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum abang Karbi arat mate Karbi a-ok avi dolo pu asonte ilitum mephi ta chekai jokloji. Lapen alanglitum laso a-ot adur jongsi alanglitum mathalo pulote ilitum Karbi arat atum sitame bangso ilitum non ason ahawa langno mate ahomoisa sitame avedetji. Kopi apot pulote neli kejongdam kangtung abang ke pini arni Hukum Sing Teron alangliphan kechok ketheng pusitame neli isi kipudam kangtung abang ke lake Bongo Sena RSS atumsi alanglitum council kechari Tuliram Ronghang sir atumsi alanglitumsi bidi kapinkhat pensi alangliphan kepachok kepatheng ma puta neli isi kamatha jongjong neli ning arlo pen doubt do alanglitum aphan. Lasi laso aputhak abang ke ilitum la council atum abang sitame laso a-ot abang avedet ra Karbi tangte Karbi pura ilitum kaike ma sitame party song dhorom chipupe ra ilitum Karbi hijan aphan ke lason kachinghoi abang ke avedet nangji ma pusi neli ahin pen alanglitum aphanta choningrilo pen pachinilo. Nelitum abang ke jongdaklo, je la non iphrang jongsi lapuson kevang, lapuson arni jongsi lapuson ahomoisa kevang bomlang, kedo bomlang pulo tangte nelitum APHLC ahin asong pen sitame labangso akhotona mate ahomoisa along nelitum sitame chechak vervelo labang ke. Lasi council kachari atum aphan sitame nelitum langhin aro pen sitame pachinidaklo, labang ke nelitum ta kroikrelo.